Hola, mi nombre es Catherine. Hola, mi nombre es Delia. Le damos la bienvenida a un nuevo Fonotips. El día de hoy le vamos a presentar a la letra S. Démosle un fuerte aplauso. ¿Ustedes saben cuál es el sonido de la letra S? Para hacer este sonido debemos hacer una sonrisa y sin que nadie se dé cuenta, dejar salir el aire, así. Recuerda que la lengua no debe salir. Ahora les toca a ustedes. ¿Cómo es el sonido de la letra S? Muy bien. Vamos a aprender cómo escribir la letra S. Para comenzar, vamos a necesitar lápices y hojas. Para escribir la letra S debemos hacer dos curvas unidas. Una arriba y otra abajo. ¿A qué se parece esta letra? Bien, se parece a una serpiente. Esta es la letra S mayúscula. Y para escribir la S minúscula debemos subir una montaña, bajar y hacer una curva. Esta es la S minúscula. Ahora que aprendimos a escribir la letra S, escuchemos cómo suena el sonido de la S cuando la juntamos con las vocales. La S con la A suena sa, como en sandía. La S con la E suena se, como en señal. La S con la I suena si, como en silla. La S con la O suena so, como en sol. Y la S con la U suena su, como en submarino. Ahora que aprendimos el sonido de la letra S y cómo se escribe, vamos a decir unos trabalenguas. El primer trabalenguas dice así: Cecilia se sienta en su silla. Simón se sienta en su sillón. En una silla y en un sillón se sientan Cecilia y Simón. Segundo trabalenguas. Susi dice que sabe sumar sola. ¿Cuántas sumas sabrá Susi hacer sola? Tercer trabalenguas. La sal del salero se saldrá y cuando la sal del salero salga, la ensalada salará. Y aquí termina otro video de Fonotips. Espero que les haya gustado y se cuiden en sus casas. ¡Nos vemos pronto!